Okay, welcome everybody, מען האלט סימן סמך ו' אינמיטן סעיף, smack אין די מיטן פון סעיף א'. So וואס האבן מיר געהאט געלערנט? האבן מיר געלערנט דא אזוי, אז איינער איז בין הפרקים, לאמיר לערנען די מחבר נאכדעם גיין שנעל די משנה ברורה. בין הפרקים אויב מען האלט אינצווישן חלקים, למשל נאך א ברכה let's say, למשל פאר נאך יוצר מאורות let's say פאר אהבה רבה. איז שואל בשלום קען מען פרעגן איינער בשלום נכבד, און משיב שלום לכל אדם, מען קען ענטפערן יעדע מענטש, קען פרעגן, ס'איז גיין זאגן העלאו פאר א חשוב'ע מענטש, און ענטפערן אויב א חשוב'ע מענטש האט דיך געפרעגט, אבער יעדע מענטש האט דיך געזאגט העלאו. ובאמצע שואל בשלום מי שירא ממני, אינמיטן א שטיקל קענסטו נאר פרעגן איינער וואס מ'האט מורא פון אים, כגון אביו או רבו או מי שהוא גדול ממני בחכמה, כל שכן מלך או אנס, א אנס איז א tough guy, א שטרענגער מענטש, מען האט מורא פון אים, ווייל מען וועט אים נישט מכבד זיין, וועט עפעס געשען. און משיב אדם, משיב שלום לכל אדם קען יעדער מענטש, אפילו באמצע א פסוק, חוץ מפסוק קריאת שמע, ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד, שלא יפסיק בהם כלל, אינמיטן שמע מיט ברוך שם זאלסט נישט ענטפערן יעדעם איינעם, אם לא מפני שירא שמא יהרגנו האסט מורא אים הרג'נען. So וואס איז געשטאנען דא אין סעיף קטן א'? סעיף קטן א' האט ער געטענה'ט, דווקא ווען רעדט מען דא אז דו קענסט ענטפערן די מענטש דווקא יא יא דו קומסט אן צו אים ביסטו אדורך געגאנגען אבער דו גייסט צו אים דאס איז א פראבלעם דו טארסט נישט גיין פון דיין פראבלעם צו פון דיך צו א צווייטן. נאכדעם איז געשטאנען דא אין סעיף קטן ב' איז געשטאנען ווען מען רעדט פון שלום רעדט מען נישט דווקא איך ווייס אין לשון קודש אזוי ווי די איסור צו רעדן איז אויך לשון קודש יא some מענטשן ווייסן נישט די איסור צו רעדן לשון קודש אמאל געווען ערגעץ איך געדענק ס'איז געווען אין סאטמאר, איז עמצע א איד הייבט אויף אינמיטן קריאת שמע און ער זאגט נו נו אמצע תפילה נו ב מ איך ווייס וואס די גאנצע לשון קודש, לשון קודש העלפט נישט, אזוי ווי די ערשטע פאר ווערטער פון די משנה ברורה, יא די אלע לשון קודש doesn't help, אזוי ווי ס'העלפט אזוי ווי ס'איז א פראבלעם צו רעדן די לשון אינמיטן, אזוי אויך ווען מ'מעג פרעגן מעגסטו פרעגן any לשון. און דאך האט ער געזאגט דווקא א נייע מענטש כאילו וואס וועט ווערן פארשעמט וועסטו נישט ענטפערן, און אויב איינער וואס מען ווייסט אז אז ביי אים ער ווערט נישט באליידיגט, יא, אז ער איז אזא מין מענטש, איז אים זאלסטו נישט פרעגן ווייל ס'די ענין איז just אז זאל מפני שלום כאילו האט אזא פראבלעם. אויף דעם האט ער געזאגט אז אונז היינט וואס אונז פירן זיך טאקע נישט אז מען פרעגט טאקע נישט, איז זאלסטו גיין נישט טאקע נישט פרעגן קיין מענטש, ווארט ביז נאכן דאווענען ביז נאך א חלק וואס מען טאר שוין נישט מפסיק זיין. יעצט אויב מען האט יא מפסיק געווען, איז די דין איז אז ווענדט זיך ווי לאנג מען האט מפסיק געווען, דאס דאס האט מען דאס צוויי טעג צוריק געלערנט, ווענדט זיך ווי לאנג די הפסק איז געווען, אויב די הפסק איז געווען כדי לגמור את כולו, האסטו א פראבלעם דארפסט איבערליינען די גאנצע זאך, און אויב נישט גייסטו צוריק פון ווי דו האלטסט אדער צו יענע שוין. יעצט בעצם שרייבן איז א שאלה אין די אין די אין די אחרונים אויב שרייבן הייסט א הפסק אדער נישט. let's say א מענטש וויל שרייבן עפעס פאר זיין חבר און היינט איז ווער נוגע let's say א מענטש וויל קען זיין שרייבן אויף זיין טעלעפאן ער רעדט נישט אזא געדאנק איז זעלבע ענדליכע ס'איז אסאך טוט זיך אינג אויף דעם. צו ס'איז מותר צו ס'איז נישט מותר, און הוא הדין בעצם, ס'איז א שאלה וואס נוגע פאר אסאך זאכן לעצטענס, די שאלה איז כתיבה כדיבור, לעצטענס צו א מענטש מעג שרייבן דברי תורה פאר פאר ער זאגט ברכת התורה, אדער אין די אלע פלעצער ווי מ'טאר נישט רעדן צו מ'מעג שרייבן. הוא הדין, כ'הער נישט? וואס איז מיט? זעלבע זאך, יא. יא. So יא, ביסט גערעכט. So אונז האבן דאך געלערנט אז אויב ס'איז אויב ס'איז הרהור איז געשטאנען דארט אז אויב ס'איז הרהור אן קיין דיבור איז לכתחילה דארף מען יא אבער אויב מ'קען נישט איז עס בסדר. שוין, איז בקיצור, בעצם מ'דארף איינמאל אדורכטון, איך האב פרובירט דא אדורכצוטון איינמאל, וואס איז זיין צו מ'מעג טרינקען, it sounds crazy, יא, צו מ'מעג טרינקען אינמיטן א פלאץ ווי מ'טאר נישט רעדן, ווי למשל בין הפרקים, אדער let's say די עיקר איז, יא, אדער ברוך שאמר, אדער קען זיין אפילו let's say פאר בעל תפילה, געווען א בעל תפילה דא, וואס האט געזאגט אז ער נעמט medication. פאר געוויסע זאכן, האט ער געוואלט וויסן צו ער קען טרינקען, ס'מאכט זייער טרוקן, איך ווייס פאר allergies אדער געוויסע זאכן, און makes very טרוקן, צו ער וואלט וויסן צו ער קען טרינקען אינמיטן הויכע שמונה עשרה, let's say ביי די פיוטים אדער זאכן. יא. יא, פאר ווי ראש השנה ראש השנה יום כיפור ווי דארט ווערט זייער לאנג געדאווענט, זייער שווער צו דאווענען, איז דארט מ'דארף צוגיין, ערשטע second sounds very crazy thing to do, but אז מען פארשטייט יענעמס פראבלעם, אז ס'איז א עכטע פראבלעם פאר אים, ער האט שעות אריכות אן עפעס טרינקען, קען ווערן זייער, ס'קען זיין זייער שווער צו דאווענען, ו. כ'האב מברר געווען, ס'איז דא עפעס א גאנצע שיעור וואס רב פעלדער האט אמאל געזאגט, ס'קומט אויס דארט אז אין א פלאץ, ער רעדט נישט פון שמונה עשרה, אבער ער רעדט פון פון ברוך שאמר און ווייטער, און ער טענה'ט אז א פלאץ ווי א מענטש טרינקט נישט ווייל כ'ווייס ס'גייט אים גוט, דערפאר ווייל ער טרינקט ווייל ס'איז אים שווער יעצט ווייטער צו גיין, למשל א מענטש ווערט דערשטיקט, ער פאר ער דאווענט, ער הערט נישט אויף צו היסן, אים איז שווער צו דאווענען, אזא פאל קען מען מיקל זיין, אבער פארשטייט זיך אויב נישט נישט. וואס מען קען זיך אנהייבן צו טענה'ן איז, וואס וועט זיין א מענטש let's say וואס ער אויפגעשטאנען זייער שפעט, יעצט בעצם ווען ער פאנגט אן נארמאל און ער טרינקט נארמאל פארדעם איז ער מסודר, סך הכל ער וויל יעצט טרינקען זיין קאווע ווייל ער קען נישט טראכטן ער האט א headache, so א מענטש קען שרייען wake up early און זיכער איז די תירוץ איז wake up early, אבער יעצט אז איך האלט שוין אינמיטן דאווענען און יעצט האב איך א headache, שוין דא, ער finish, ער איז שוין אין די פראבלעם, איז אויב איינער זאגט ער האט יא אפשר די היתר, but אזוי ווי מען זאגט, יא, first of all don't do it ביי אונז אין בית מדרש, that's number one, און און it's not די ריכטיגע זאך צו טון, א מענטש דארף זייער זייער שטארק זיכער מאכן אז נישט, כ'האב שמעתי אז איינער האט געהערט פון ר' דוד פיינסטין אז ער האט געזאגט אויף ממש סוף ימיו כאילו ווען ער איז שוין געווען זייער אלט נישט געהאט קיין כח האט ער מיקל געווען צו טרינקען נאכן דאווענען ביי אשר ולציון אמאל אמאל האט ער געטרינקען אבער ממש מקפיד געווען נישט צו טרינקען קיינמאל גארנישט כאילו ער האט געהאלטן זייער שטארק אז ס'דא א פראבלעם, ס'דא מחלוקת אין דעם אלט שוין לאמיר גיין ווייטער אביסל א side זאך אדם נכבד געשטאנען דא אזוי אז א אדם נכבד קענסטו גיין פרעגן אים בשלום זאגט די משנה ברורה סעיף קטן ג' שראוי להקדים לו שלום כמו שהוא זקן ותלמיד חכם. וכן אם הוא עשיר שראוי לכבד לו מחמת עושרו, אין אנדערע ווערטער ס'מיינט אז יעדע זאך, יעדע מענטש וואס מ'פארשטייט אז ס'קומט זיך אים עפעס א כבוד for some reason, ער איז א זקן, תלמיד חכם אדער א עושר, און א עושר קען זיין אפילו איז 20 years old, יעדער let's say איך ווייס ער איז א politician און קען זיין יא, און די עולם און מ'פארשטייט אז ס'קומט זיך אים עפעס א שטיקל כבוד פאר עסקן whatever he is, עס קען זיין גייט אריין די זעלבע ענין אז מען דארף מקדים זיין לכל אדם, מען קען ענטפערן פאר יעדע מענטש הקדים לו שלום, יענער מענטש האט אים געזאגט, און משמע בחידושי הרשב"א, דמותר לכתחילה לשאול בשלום הקורא אף על פי שיודע שצריך להשיבו. וואס זאגט דער רשב"א? ער זאגט דער רשב"א איז משמע דא אז מעגסט גיין פרעגן איינעם אפילו דו ווייסט יענער גייט ענטפערן. אין אנדערע ווערטער, די שאלה דא א גאנצע צייט אזוי, יא? דו מעגסט מאג דו מעגסט גיין פרעגן יענעם בשלום, ווייל יענער גייט דיך דארפן ענטפערן, דו כאילו דו push ט איינעם צום וואנט, אז יענער האלט אינמיטן דאווענען יענער גייט דיך ענטפערן, זאגט דער זאגט ער איז יא, משמע פון דער רשב"א, ווען דו דארפסט יענעם פרעגן קענסטו אים פרעגן אפילו יענער גייט דארפן ענטפערן. אביו רבו איז אויך הייסט מפני היראה, רוצה לומר רבו מובהק שעיקר תורתו הימנו אף על פי שהוא גדול בתורה, אתה יותר ממנו אפילו let's say ער האט איבערגעשטיגן, שטייט א מענטש איז איבערגעשטיגן זיין רבי, איז אזוי די דין אז ער דארף נאך אלץ מכבד זיין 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 רבי. ושייך בהי מורא, מדכתיב איש אמו ואביו תיראו תנן מורא רבך כמורא שמים. גדול ממני, די וואס איז געשטאנען גדול ממני? אופא, נאכדעם דאס איז ו', אוי רבה אוי שמי היא גו, אוי איינער וואס איז גרעסער פון אים, ואם הם שווים, הם בכלל מפני הכבוד, ואם הקורא גדול ממני, אינו מפסיק כלל אפילו לתלמיד חכם. דא איז דא אזוי די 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 ביאור הלכה איז מסביר ווען מ'רעדט דא פון עלטערן רעדט מען נישט עלטער מיינט אז כ'ווייס אז דו ביסט 24 און ער איז 27, דאס איז א joke, דאס מיינט נישט עלטער, עלטער מיינט אז ער איז טאקע א עלטערע מענטש. בחכמה, איז געשטאנען דא אזוי, אויב ער איז א גרעסער מענטש בחכמה, איז די דין איז אז אם משיב לו ש ל קען מען אים, הייסט ער בני יראה. ואחרונים פסקו אפילו אם הוא גדול ממני הוי רק מפני הכבוד. וואס הייסט, נאכאמאל, בחכמה, אחרונים פסקו אפילו אם הוא גדול ממני הוי רק מפני הכבוד. אויב ער איז נאר עלטער פון אים, אדער גרעסער פון אים, דאס הייסט נאר מפני כבוד, אם לא שי' תלמיד חכם מופלג בדורו, אז הוה בכלל מורא, דעמאלס הייסט ער מורא, אויב דער גרייט איך ווייס אז דער פוסק הדור, איך ווייס רבי שלמה זלמן, דעמאלס גייט אריין אין מורא וואס מען קען מער, מען קען אפילו מפני היראה קען מען ענטפערן אפילו באמצע איז שואל בשאלה מפני היראה. וכל שכן מלך, א מלך הייסט מפני היראה, אז ער האט די היתר פון באמצע, ואפילו מלך ישראל הוה בכלל מפני היראה, דכתיב שום תשים עליך מלך, שתהא אימתו עליך, אפילו א אידישע קעניג דארף מען האבן מלך אויף דעם, דארף מען האבן א פחד פון אים. דאס הייסט דער מיינט צו זאגן כאילו זאלסט נישט האבן הוה מען דווקא עפעס א מלך גוי וואס עפעס א ווילדע מענטש, ער קען הרג'ענען איך ווייס ער קען טון, אפילו א מלך ישראל וואס האט בעצם אויך אביסל פון דעם כח. אוי אנס, א מענטש וואס אוי מלשין, זאגט די משנה ברורה, אויב איינער זאגט לשון הרע פאר די קעניג, אפילו באמצע הפסוק שטייט דא די מחבר אז דו קענסט משיב שלום לאדם הנכבד א כבוד'יגע מענטש קענסט אים ענטפערן אפילו אינמיטן א פסוק, יש אומרים נישט אזוי פשוט, באמצע הפסוק לא יפסיק, אם לא במקום דסליק עניינא, אינמיטן א פסוק ענדיגט זיך די ענין, אבער דעמאלטס נאר דעמאלטס קען מען ענטפערן, ואם פסק חוזר אחר כך לתחילת הפסוק, ווען דו קומסט צוריק, האסט געמעגט מפסיק זיין, אבער יעצט ווען דו קומסט צוריק דארפסטו צוריק קומען צום אנהייב פסוק, לענין המעשה כשמפסיק לענות קדיש וקדושה, כמו שהסברתי כמה פעמים אם אי אפשר לו למהר לסיים הענין, אויב דו גייסט יעצט ענטפערן, איז אויב דו קענסט ענדיגן די ענין, איז יכול לפסוק אפילו באמצע הענין מעגסטו מפסיק זיין אפילו אינמיטן די שטיקל. ולסמוך על בעל הסברה הראשונה שלא חלקו בכך לצורך מצוה רבה כזו, דאס הייסט קען מען זיך פארלאזן אויף דער וואס האלט מען מעג יא ענטפערן, פארוואס? ווייל איך וויל זיך פארלאזן אויף ווייל ס'איז אזא גרויסע מצוה, קדיש און קדושה קענסט דיך פארלאזן אויף די וואס זענען מיקל. סאו אז א מענטש האלט אינמיטן א פסוק און ער הערט קדיש און קדושה, יא, בן ציון קומט דארט אן, דארף מען ענטפערן קדיש און קדושה אויף ר' בן ציון'ס קדיש און קדושה. ולענות עם הציבור ואחר כך יחזור לתחילת הפסוק. חוץ מפסוק איז געשטאנען דא חוץ אינמיטן שמע מיט ברוך שם דעמאלס קענסטו נישט ענטפערן קדיש און קדושה, שאין דבר גדול כקבלת מלכות שמים, מטעם זה לא יפסיק גם כן בכלל בין שמע ישראל לברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד שגם היא מכלל היחוד. און בעצם, לאמיר נאר צוענדיגן צוריק קומען צו דעם א second, בהם כלל משמע דאפילו קדיש וקדושה יברכו לא יענה ואין ביאור הלכה. אינמיטן די זאך זאל מען נישט ענטפערן אפילו קדיש וקדושה. אפשר די אם הקריאה היה לאחר שלש שעות, אויב די מענטש ליינט די מנין איז נאך שלש שעות, עס איז נאך זמן תפילה, אדער זמן קריאת שמע, I'm sorry, זמן קריאת שמע, האט עס א דין רק כקורא בתורה, איז צריך להפסיק, דארף ער יא מפסיק זיין, ווייל אויב ער האלט יעצט אינמיטן ליינען אזא מין קריאת שמע וואס איז נאך שלש שעות, איז זייער א שוואכע שמע, זאל ער יא מפסיק זיין אויף קדיש וקדושה. און אסאך מאל יא, למשל שבת און אסאך אנדערע פלעצער ווי א מענטש דאווענט שפעט, אפילו עס איז נאך נישט זמן תפילה אבער סוף זמן קריאת שמע איז שוין נישט געווען, ממילא זאל ער יא מפסיק זיין אפילו ממש שמע, sound שרעקעדיג אבער מען זעט ווי גרויס צו ענטפערן קדיש וקדושה איז, אם לא, ודין הוא כמו בתפילה אינו כמוה. ס'דא א ס'דא די ביאור הלכה ווי ער ברענגט א ברענגט א גרא ווי די גרא טענה'ט אז מ'זאל די חלק אז פון ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד זאל מען נישט מפסיק זיין, און ער ברענגט א ראיה פון יעקב אבינו אז יעקב אבינו האט געטראפן זיין זון און נישט מפסיק געווען צו זאגן ווייל אינמיטן אינמיטן שמע ווייל ער האט געהאלטן מיטן זאגן שמע זאגט ער אבער די ראיה איז נישט פון ברוך שם ווייל דעמאלטס איז נאכנישט געווען ברוך שם האט א שטיקל הערה אויף דער וואס האלט אז מ'זאל נישט מפסיק זיין ברוך שם אפשר ברוך שם איז יא ווייל ס'איז נאכנישט געווען מ'האט נישט קיין ראיה פון יעקב אבינו א גרויסע שכוח thank you so much.